Bueno, solo sino que estoy con Pitafiandro, que es un amigo mío. Pues vamos unas cuantas partiditas con un dúo Katrina le pusimos, no sé. Pero bueno, vamos a empezar con las partiditas, que va a ser esqueleto, no sé. Empieza, por favor. Inicia. Inicia, pues. Inicia. Pero que inicies. Ahí está, ya inició. Y pues, ¿cómo nos van las partiditas? ¿Qué pasó ahí? Y ayuda. Ahí está ya. Fallo técnico. No sé qué, pero bueno, jugar como que sin nada olvidado. Aquí hay dos cajitas. Aquí hay dos cajas. Pues creo que va a haber problemas. Una de internet, otra de que Pitofi tiene las 600 copas y yo tengo a Rosa las 17.000. No, las 17.000 balas. Rango 17. La lengua me centra. Pero tampoco va tan mal esta partida. Tenemos otro curso. Pitofi, por favor, no más. Ok, Rosa. Otra Rosa, hay que matarla. Lo mató cerca. Nos robaron un cubito. Rateros. Ahí está. Ok, ahora la Shelly. La Shelly con ulti me va a matar. Es que la Shelly con ulti. ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Y por qué? Se lanza a los enemigos. La ulti es para huir. No, es que ahora ya tienen los mismos cubitos que nosotros. Es que ya valimos. ¿Tú por qué hiciste eso? No me importa. ¿Por qué no directamente a los enemigos? Pues bueno, primera partida mera random. Fallo total. Pero pues bueno, ¿qué más se puede hacer? Pues a seguir las partidas, no importa. Que yo aquí no perdí ni una copita. Pues él debió haber perdido copas porque su problema. Pero pues bueno. El lag que no ayuda mucho. Pitofi, ya no te lances a los enemigos. Ok, esta cajita, 1, 2. Soy buenísimo por matar. Hay que matar a este, hay que matar a esta, hay que matar a esta. Ahí está, la mató Pitofi de un escopetazo. Hay que matar a Nani. Ey, el auto-aim, todo por el auto-aim. Ok, pues bueno. En Pitofi no sé por qué decidimos hacer este video ahorita con este mapa, ni es para Piper. Ya valiste. Es que ¿por qué te lanzas para allá? Y yo me hubiera puesto Piper, pero no la tengo en mi cuenta pequeña. Y no tengo gemas, me las gasté en la skin en esta skin, porque no la gané. Pero bueno, ¿qué importa? Pues las copas espero que, pues creo que con una partidita aquí las recuperamos todas las que perdimos. Pitofi no va. Ok, pues otra partidita, otra partida perdida se podría decir. Tuve por esa, yo voy por estas dos. Ay Dios, el lag no deja jugar. Spike, serás mi primera víctima. Ven para acá. No, la vea me hace counter. Quítese. No sé por qué los arbustos de rosa, aunque estés en otro mapa donde los arbustos son amarillos, siempre se ponen verde, como que no te va sospechoso y son verdes. Que matar a esta. Maten a estos. Me voy, que me matan, me voy. Ya tengo aquí 3 arbustos. Ok, vámonos. El David me mata de 2 escopetazos, o sea, ni qué es lo que... Una pistola. Bien, me mató. Huye. ¿Lo que huyes? Si esto no me lo dará ni uno. Tercer lugar. Pues creo que a mí me dan una copa. No. No es cierto. No puede ser verdad. En este video solo vamos a estar perdiendo partidas. No puede ser. No. Ignoren eso. Ignorenlo. Aquí nada pasó. Carga, por favor. Ok,
que mi internet no ayuda para nada. Y una Piper en este mapa. No va. Este Piper aquí no va. Por favor, encuentra jugadores. 2000 años más tarde. Una eternidad más tarde. 8 jugadores. 10. Ahí está por fin. Mr. P lanzando a Bull. Debería ser al revés. Ok. Nueva partida. Otra partida perdida. Es que ya pa' qué. Pero bueno. Pero agarra el cubito. Pero que ya te van a matar. Pero bueno, esa Piper está normal. Nada me gustó. Una Bea y una Piper. Si se juntan, las puedo matar a los dos. A ver. Me la acerco. No, es que tiene ulti. Ahí está. Pitofi la mató. Ahora. No me rompan los muros. Ahí está. Mata a la Bea. Mata a la Bea. Mata a la Bea. Mata a la Pitofi. Ahí está. 4 cubitos. Va bien la partida. 3 equipos restantes. Los que el otro equipo debe tener como una Amber. No puede ser. Counter total. Amber. Amber no puede ser. Voy a matar. Mejor pongo aquí otro arbusto. ¿Pero qué haces ahí? Amber te matará. Aunque es compañero de él. Y ay Dios, y como dije, los otros tienen 9. Ok, ya. Una vez matando un Amber. Es solo un multiverso. Listo, lo mato, lo maté. Ahora este. Oye, ayúdame. Pero que me ayudes. No sé ni cómo ganamos eso. Por favor, reinicio de Windows 2010 porque ¿qué pasó ahí? Esa fue la mejor partida que he jugado. Es que ¿cómo la salvamos? O sea, a ver. Pero bueno. ¿Qué pasó ahí? Ahí me dirás tú cómo ganamos, yo qué sé. Pero bueno, espero que les haya gustado las partiditas. El dúo Katrina creo que se llama. Hasta aquí el video de hoy. Y like y suscríbanse. Siempre, lo de siempre, por favor, suscríbanse.